Malawi, Malawi, Camera, Camera. Nthawi zina utha munthu kumasinkhasinkha zinthu zomwe zikuchitika mdziko munomu. Anzanga, tsopano chomuchosera Gwengwe nthawi yothaitha nchani, m'malo moti mungodikire September pano muchite chonyamukira limodzi? Or better yet, m'malo mochotsa Gwengwe, inuyo a president mukadangotula pansi udindo. Muona bwa? Chifukwa tikulephera kukusikwa Gwengwe yekhayo, ndipo Gwengwe iniyo munamulimbikira as a minister nthawi yonseyi. Ndiye simungamafune kuti anthu akuoneni muziti ayi, poti ndiye amayang'anira za malonda. Kodi mavuto ali kumalonda kokha? Tunena inuyo alazaro kuti nanunso mukanangochita chonyamuka apo ayi mukanangotopa poti nthawi yatha kale basi, September mungonyamukira limodzi. Muona bwa? Kuti zinthu zambiri sungathe kuzimvesesa, chomwe umatha kungoonapo pamenepopo limangokhala dyera ndi kuzikonda kwa azisogoleri athu a dziko linolo. Mutha kuona chuma cha dziko mmene chikutani kodi chikugwiritsidwa ntchito, misonkho ya Amalawi mmene ikugwiritsidwa ntchito. President and vice president ni muthe kuona mmene akuyendera. President akuzungulira kupanga boost chipani cha MCP, koma kuti mukaonesese zinthu zomwe zikugwiritsidwa ntchito pamene pachapo ni misonkho ya Amalawi. Momwemo kuti mukaonesesenso muona vice president nayenso akutuluka momwemo kumanka nayendayenda malo osiyanasiyana. Ndikunena ma position awiriwa, president ndi vice president. Anthu amenewa akamapanga ulendo, mudziwe kunena kuti pamaonongeka misonkho ya Amalawi yochuluka. Manganya akumayenda kumakanapanga boost chipani chake. Kuti mukathe kuonesesa pa convoy pamene pachapo, zinthu zomwe zikugwiritsidwa ntchito pamene pachapo ni misonkho ya Amalawi. Choncho misonkho ya Amalawi ingagwire ntchito yake yoyenerera? Chifukwa ngati azitsogoleri akutenga ndalama kumapanga zongofuna kuzilemekeza okha, kumapangira boost zipani zawo, yes, machitidwe athu azinthu tikuchita bwanji? Azitsogoleri okoka, president and vice president, onsewa kumakhala ndi chipani chake chake, koma zoti mukathe kungoonese muli mukaonesese fa pali zinthu zina zake zimakhala zomveseseka. Mbuyo muja timanena za mgwirizano, Mgwirizano omwe anthu anagwirizana ndikupasana wina kukhala president, wina kukhala vice president, zinthu zomveseseka. Koma zikuchitika apapazi munganene kuti ndi chani? President wa MCP, vice president momwe kuti angopanga support kapena angopanga support MCP yomweyo, akhale wa MCP, mpamene akuna kuti ndikuyamba chani, kuti ndikuyamba chipani changa, ndikumagwiritsanso ntchito za boma zomwezo, misonkho yathu yomweyo, nkumakapanga boost chipani chake. Zikupereka chithunzithunzi cha nzeru? Ndifuna mundimvesesetu, chifukwa ye anthu ena abwera panoona ta kodi sunazione unena kuti vice president ukhawa ajeni azifanizira zachani kodi za Saulos Chilima. Koma kuti mungathe kuonesesa apapa pali kusiyana. Saulos Chilimatu unali mgwirizano, mgwirizano, alliance. Ndi chifukwa chake amapeza Saulos Chilima anali president wa UTM. Lazarus Chakwera wa MCP. Zinachokera ndithu patali mgwirizano wawo. Koma kuti mukathe kuonetsa apapa zomwe zachitikazi, Manganya anali wachani kodi? Wa UTM. Anamuchosa ku UTM, kusonyeza kuti Manganyayi anali atangochosedwa ku UTM, anakhala ngati kuti munthu onena kuti alibe chipani, moti zinali zotheka Manganyayi poona kuti oh, poti ineyo ndine vice president and president amene ndili pambuyo pake ndi wa MCP, zikanakhala zotheka kungotani kodi, kungojoyina MCP. Koma wafoma chipani ali mboma momwemo. Zomwe amapangira zimene zayo kunali kudalira misonkho ya ndani kodi? Ya Malawi. Chimamulimbisa mtima ndikutani kodi? Ndikudalira misonkho ya ndani kodi? Ya Malawi. Ndiye ndi iyi ikugwiritsidwadi ntchito pano payi. President akuyenda uku kupanga boost chipani chake. Mutha kuona nthawi yachene ya Idi, iyeyo president kuSalima, iyeyo kuMangochi. Ndalama zomwe zinagwiritsidwa ntchito, ma allowance a apolisi, ma allowance a anthu okhudzana ndi zachipatala, chifukwa pamene pamayenda anthu a makosana awiri amenewo pamakhala zochitika zambiri zomwe zimafuna ndalama, ngati kuti akuyendayo ni munthu wachani kuti, ni munthu wamkulu. Ndiye tangoganizirani maulendo amene akukanayendayenda Michael Usi kumazungulira mdziko muno, mapanga boost chipani chake, akuononga ndalama zingati zaboma? Choncho tizidandaula kuti mdziko muno njala, mdziko muno mzipatala mankhwala mulibe chifukwa cha kusowa kwa ndalama, pomwe ndalamazo timapezeka nazo ndithu. Misonkho yathu timatolera ndithu, moti kuyigwiritsa bwino misonkho iyi kuchokera kwa azitsogoleri athu zitha ifeyo kumatithandiza. Koma mutha kungoona kunena kuti misonkho yathu simagwiritsidwa ntchito bwino. Misonkho yathu imangogwiritsidwa ntchito kwa anthu okhawo amene ali ozikonda, kungofuna kukwaniritsa zofuna zawo, not kupanga zinthu zothandiza Malawi. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Anthu onena kuti ndi amodzi koma azipani zotani kodi, wina yense akupanga za chipani chake. Komanso kuti akathe kuonesesa kuti akalaka kuti, I don't know kuti MCP kaya Lazarus Chakwera wamukhulupirira bwanji Michael Usi, chifukwa ndalama za boma zomwezo zomwe zikugwiritsidwa ntchito kuti apange boost chipani chake. Ndiye akanatha kuona kuti kodi ngati Michael Usi anawukira munthu amene anamutola from nowhere ali ku ADRA kwakupanga za tikuferanji ndikumpasa vice president, kukhala pambuyo pa malemu Saulos Chilima, koma munthuyu ndikugalukira, ndiye akuona ngati kuti ndizomuvuta pano pakunena kuti wagwiritsa misonkho ya ndani kodi? Ya Malawi. Wapanga chani kodi? Kukulisa chipani chake muzina lona ndi vice president wa dziko lino pogwiritsa ma resources a boma. Zingavute kunena kuti awukire akazimva poti kuti iyeyo akuti ata apapa ndiye ndatani kodi, ndafikapo, chifukwa choti Michael Usi kachikhalidwe kachi kuti mukakaone ndikozitani kodi, ndikozimva, ndikosamva za ndani kuti za munthu, mwakuti even Lazarus Chakwera azamuukiranso atatha kugwiritsa kugwiritsa zintchito izi zinkuona kuti oh, apapa ndiye ndafika apa. Michael Usi azamuukiranso ndani kodi? Lazarus Chakwera. Zimene zozo ikamakhala MCP izikhale ikutani kodi, ikuziwa kuti kuthamanga kuthamanga iyeyo kumakanapanga boost chipani chake, kusogoloko kuzachitikanso chani kodi, chinthu china chake. Koma ife tikulankhula ndi mmene tikuonera kuti ayi, sizimayenera kutero. Misonkho ya Malawi ikupezereredwa, ikugwiritsidwa ntchito motani kodi, mosakhala bwino. Ndi vice president uyuyu akugwiritsa ntchito misonkho mosakhala bwino. Lero Amalawi tikuyenera kumadzuka, kumayang'ana zinthu ngati zilizo kodi, mmene zikuchitikiramo kodi kodi. Koma takhala pansi, tili pee, kukhala ngati lomwe zikuchitikazi zinthu za normal. Koma mukathe kuona, ndikuona kuti ukoko ndikubwezeretsa dziko pasi, kumapanga maulendo omapanga boost chipani chake. And moreover, panopa kampeni sinatani kodi? Sinayambe. Koma muone kuti Michael Usi akupanga zinthu zingati zoononga misonkho ya Malawi muzina lopanga boost chipani chake. Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera.